Mesin Yamaha MotoGP sudah berubah menjadi V4. Bertahun-tahun Yamaha menggunakan mesin inline-4 sebagai andalannya. Namun beberapa tahun terakhir performa Yamaha semakin tertinggal oleh pabrikan lain. Itulah yang membuat para penggemarnya ingin Yamaha berganti menjadi mesin V4. Dan akhirnya di akhir musim 2024 Yamaha telah melakukan riset menggunakan mesin V4. Alex Rins juga mengungkapkan bahwa Yamaha berencana menguji mesin V4 pada akhir musim 2024. Namun terpaksa harus membatalkan rencana ini karena belum siap. Ada spekulasi bahwa Yamaha akan sangat siap dengan mesin V4 di tahun 2026. Lalu Alex Rins menjelaskan, rencananya adalah mengujinya dalam uji coba yang dilakukan KTM di Jerez. Namun pada akhirnya itu belum siap dan tidak dapat diuji.